Mohanpur khobjak chwng tabuk, o Mohanpur jodi no thaichuk chini welcome speech saka, o jagani chini youth rok belai strong, bo sao chwng ui borokno durbol hwnani bo thaichuk sana kisa tai tongkha. Ang sao norok bo strong. Norok bo strong, ang bagwi tini o norok saka 10 din ni bisingo norok tini program rok organize khlainai tini motamoti chini sikla rok norok kuthum rwinai. Ekta seminar o, baki seminar ni ekta 300 theke 250 jona borok kuthumwi khlaimano abo, obo chini youth ni strength no. Hingkhe chwng ang sana nai bobo se chwng o Mohanpur Block Committee no karwi chini 38 Block Committee wngya. Obo jodi durbol wngkha chwng jotono, chwng jotono durbol wngnai se. Aboni bagwi norok durbol le norok strong wngnai se. Hingkhe chwng tabuk chini je seminar, seminar o chwng abono chini Greater Tipraland chwng chini bubagrani naharmung chini Greater Tipraland. Abono chwng tabuk uansuknai thangkha khe chwng chini bisingo o jinisno chwng clear wngna nango. Chini siklarok bishes khlainai jotoni slai bini tamni chini bubagrani bwkha bai, bwkha bai jotoni sai hamjak kukmani kaisa organization kabo youth no hwnwi bo prai sugwi sao, ba chini TWO bo sao, borok rok khe tajaya khe se. Borok no sao, norok bo chini warrior, real warrior hwnwi bo sao. Hingkhe tabuk chwng chini je main je chini ideology, chini siklarok bisingo, chini siklarok bisingo abo belai khe chwng saimano nango, chini ideology chwng clear wngna nango. Ang prai jaga no ma sao, chwng thik ase, chwng khlailai tonglaio, himlai tonglaio, chwng baksa baksa chwng hoito chini je main ideology abono chwng saimanya hwnkhe chwng samung khlailai tini bo kisa problem wngo. Aboni bagwi chwng swkang hwnkhe chini ideology clear wngna nango. Chini ideology kaisa no tamo hwnkhe kaisa no abo hwnkhe Greater Tipraland hai diba? Hingkhe chwng tabuk chini Greater Tipraland no chwng manani bagwi, chini Greater Tipraland no chwng adai khlainani bagwi chwng tamo khlaina nang? Chwng tamo khlaina nang hwnkhe kubun jagao kubun process khe samung khlaibo, phiyaba Tipra Motha bubagrani je tabuk Tipra Motha party o chwngno tamo sankhe sudu siklarokno thansa khlainai samung khlainai bagwi bo chwngno sao. Sudu matro thansa khlainai tai 6-7 mas dhorjo romwi nai chwngno samung khlainai bagwi bo chwngno bar bar sao. Hingkhe chwng tabuk jaga jagao thang hingkhe chwng tamo nuk, jaga jaga thang hingkhe chwng tamo khna, tamo khna hingkhe kwbangma chini siklarokni cry belai khe kha nanglaijak. Tamoni bagwi kebo case, kebo case o khlainai, miyao kaisa jaga thangmani, ang jagani mung saliya, sakhe norok swngnai sabo heja. Case kaisa sabamano mokol muktwi yorwi kok sanani sujug mani kok sanani bagwi saphuru. Case khlaiba mano mokol muktwi khlai ekdom, mane ekdom aswk khe bo kirijakha. Hingkhe bini kapmung nugwi belai khe ang bo kha nangkha jora jora o. Hingkhe chini borok chwng saimani tongo, chwng je tabuk bo jaga chwng tabuk tongwi tongo. Bo obostha o chwng tongwi tongo, abo chwng saiman tongo tei phano chini kwbang borok o je chini ideology clear wngyani bagwi chini kwbangma siklarok tabuk baksa hoito newcomer, baksa baksa jibono rajniti khlaiya bo, abo hai borok bo tabuk chini rogwi tongo. Hingkhe tini amo hai borok omo hai jaga rogo tini borok manjak hingkhe borok belai khe sak sakno mane osohai hai ma tongjago. Hingkhe chwng tini borokni bagwi chwng tamo khlaina nang? Ang niji bo jora jora o khub confuse wngwi tongo. Chwng amo hai borokni bagwi chwng belai khe uansukna nang hai se. Aboni bagwi chwng tabuk je chini o Mohanpur area ba chini sodor area rogo temon aswk kuno amo hai chwng mane amo hai rok nukya. Chwng o jaga o chwng sana thang o jaga o chwng tabuk goina ganani sam hai se. No goina gana sam hai se. O jaga rogo bo chwng aswk mane aswk kunu kok sanani se nangya. O jaga o hwnkhe chwng kaisa kok sakhe chwng buji lai. O jaga rogo chwng aswk kok sanani nangya. Phiya ba ang o jaga o chwng sana nangya bono. Chini o jaga rogo khe tamni gola twi kungwi jemon twi kwsarma hai. Kwsalai tonglai. Jora o simi chwng lai thanglai. Jora jora o chwng tamo nai hwnkhe kaisa no kaisa chwng mani lai wng thanglaio, respect lai wng thanglaio. Hwnkhe abo hai khe chini bisingo kwbangma chini, chwng jodi bo chwng ideology se clear wng phano chini bisingo kwbangma chwng mane jora jora chwng bujilaima lai lai thanglaio. Hwnkhe aboni bagwi jora jora chwng hoito kisa misa chini bisingo misunderstanding phaio, abo hai khe chwng kisa misa nukjago. Phiya ba tini aswk ah jaga rok ang saglak. Ang tini obo se sana naio je, chwng je tabuk je college o pori tongo ba kaisa school o romwi naisidi, chwng tabuk bomo hai tongkhe chini je main principal, main principal kaham, teacher kaham, jora jora o chini jara porinai rok, chini jara porinai rok se kisa misa deralai tongo. Agini jugo tamo hwnkhe principal hamya, master hamya, satro khe bebak kaham. Satro khe bebak kaham. Hwnkhe o master rok, principal rok soi mote thik mote twi mayani bagwi o chini satro rok derai tongo. Hwnkhe tabukni jorao chini chwngno phwrwngnai, chwngno twi twngnai, chwngno joto kisu guideline rwnai, a principal khe sabo chini bubagra. Chini bubagra jebhabe tabuk chwngno twi tongo, chwngno jebhabe phwrwngwi tongo, chwng joto abono simi no follow khlai hwnkhe no chini je target, chini je destination abo chwng sogwinai. Phiyaba tabuk tamo nukhe chini grass level jara chwng satrokni hinjanai rokno hwnjinai. Ang bo khoroksa satro no. Ang niji se tabuk kaham wngwi maya. Ang niji se o je chini principal chwngno je sai tongmani, abono chwng kaham khe bujina rwngya. Tini aboni bagwi chini bisingo tabuk kisa misa misunderstanding phai tongo. Jodi bo chini principal kaham phano chwng se satro hamya wngwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk tamo nangnai khe chwng tabuk main hwnkhe chwng tabuk chwng niji niji se chwng chini bisingo swlaijak wngma tubuna nangnai se. Chwng onek bosor, onek bosor chwng nukha chini kwbangma chwngno phwrwngnai rok, abo actually chini simi bo dos wngliya nangwi ma tongo. Chini phwrwngnai rok chwngno twi twngnai rok chwngno soi mote thik mote twi mayani bagwino tini je tola level o samung khainai rok, romni satro no hwnjanai, jara swrwngnai rok, borok kisa kisa o je chini master rok no, chini principal rok no chwng poito chaliya hai wng thangmani bagwi chini bisingo o a je tamnai bono waisa sundru chama hai sundru chalai tongwi. Tabuk chwng sothik bhabe soi jaga phaimaya tongwi. Moni bagwi ang tini sana muchungo, chwng tabuk je jagao tongo, chwng tai chwng kunu khlaina nangya hai se. Chwng ekmatro chini je principal, chini bubagra chwngno je samani a kokno simi chwng jodino khwnalaiwi tai 6 theke 7 mas chwng ekdom discipline bhabe thansa khlainai chini bising jodino chwng tongwi mankha khe chini target o chwng sogwi tei bisi deglak. Tamoni bagwi chwng nukha, bubagra je kok samani, aboni double se bo samung khlai tongo. Je jagao chwng Tiprasa rok aswk bosor, chwng 70 bosor romwi chwng political side nai hwnkhe, chwng tamo nukha hwnkhe ek somoyo chwng 2018 jora tei chwng nukha, chini Tripura rajyo koita seat tong hwnkhe 60 ta seat tong. 60 ta seat ni bisingo chwng o 72 bosor chwng tamo nukha hwnkhe 40 ta seat no bad rwi nai, o 20 ta ST seat no se seat phalai twi nai. Abo hoito kok kisa sitra hai da seat phalai. Actually phan phalma bo. Abo phalmani khlai 20 ta seat no, 40 ta seat no muthungwi se, tai 20 ta seat no se dor kosa kosi wnglai. Hai diba, amo khe 2018 o chwng nukha ble noi ta seat bai, tai bad khe 11 ta seat no nwng buini yaphar yaphar rwkha, abo phalmani khlai diba. Hingke tini chwng nai di hingke abo totally change khlainai. Tabuk 20 ta seat no nijini pocket o dawi se tini Mohanpur hai, Majlishpur hai, nini kwbangma Matarbari hai seat rokno abo jaga rogo se chwngno contest khlainani bagwi tini jeba bubagrani initiative nahar tongo. Abo naisik naikhe hwnkhe chini je agi je chwng wngwi phaimani aboni total abo mane swlaijagwi thangkha hai se. Swlaijagwi thangkha. Hingke chwng tabuk omo hai jorao pondo se, chwng kha silailiya hwnkhe, chwng bo jorao tai chwng silaina tongsi. Kok khamsa ang sana nai. Chwng agi to thwngjagwi phaikhe no, tabuk to chwng a thwngjakma, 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 thwngjak, a jaga no chwng tabuk yoknani jora phai sok phaikha. Hingke chwng omo hai jaga rogo chwng bachaui, tini chini je leader hwnjaknai, chini je chwngno twi twi tongnai, bo emon khe uansuk tong je naidi, sudu je ST seat seat no karwi je tabuk general seat rogo, jemon chwng thanai by election chwng Surmara no wngkha, chwng ta kisa wngkha chwng aro pai ma tongo, hoito chwng jodi no ta kisa chwng advance prepare na hwnkhe. Kintu abo jaga bo chwng motamuti chini state ni chwng a jaga chwng second position pai sokphaikha. Tini tumungno a jaga o chini candidate jodi riya hwnkhe chini kwbangma Tiprasa voter rok tongo, borok bo jaga rikhamu. Tini o jaga o jodi no bwskangni Bidhan Sabha o jodi no o Mohanpur jaga o bo chini jodi candidate riya hwnkhe chwng bo jaga vote rwnai. Chwng hoito kunu na kunu national party no ma rikhamu, hoito chwng BJP no ma rikhamu, hoito CPM no ma rikhamu, hoito Congress no ma rikhamu. Kintu aboni hoito chwngno tabuk bubagra phiyoknani bagwi tini je bo je uansugwi tongo, uansugwi je samung khlai tongo, belai khe chwng abono uansugwi chwng bwkha thangmani dorkar hai se. Chwng tabuk o jagao, chwng tabuk mane nwng se kotor, ang se kotor hwnwi hwnlaiyaui chwng je bo chini bubagra chwngno je sao, chini je principle chwngno je sao, abo hai kheno chwng bwskango chwng samung khlainani bagwi chwng joto ready wngna nang hai se. Chwng o jagao sak sakno tamnai kisa misa rangni bagwi, chwrai chwrai chwng chwng kisa misa rangni bagwi ba post ni bagwi amo hai jagao chwng khapung laiyaui. Chwng tabuk emon jagao tabuk chwng bachalaijak, emon jagao chwng bachalaijak. Ekdom last hour, 11 hour chwng tabuk bachalaijak hai se. Mane kaisa kok tongo, swchwi tamo hwnkheno paithaknaijak. Swchwi simi tamo baki tongsi. Omo hai jora chwng tabuk bachalaijak. O jagao chwng bachaui, o jaga porjonto chwng jodi no sakno kotor hwnwi uansugwi, post ni bagwi, kwbangma borok rok post ni bagwi, seat ni bagwi, rang ni bagwi, oro waisa, oro waisa wngwi tongo. Amo hai neta rokno chwng tabuk bwskango chwng tonwi chwng samung khlainai, naki ba chwng chini je, chini bagwi je uansugwi tongnai, chaya nungya kwrwi je samung khlai tongnai, nini ani bagwi aswk khe sakni kolom khe samung khlai tongnai, chwng saboni bagwi chwng samung khlainai, abo chwng kisa uansugwi chwng tabuk uansuknani dorkar wngnai se. Tamoni bagwi chwng tabuk ekdom last hour o chwng tabuk tongwi tongnai se, paithakni jorao chwng tabuk tong tongma hai. O jagao chwng jodi no, chwng jodi no kha siriya hwnkhe, o jaga porjonto chwng bachaui jodi no chwng uansukna rwnglaiya hwnkhe, chini o kwpal bo jaga thang sogwino chwng, chwng sak sakno uansugwi nai bisi nai se. Ang aswk kok kwbangma saniya, karon o jaga joto no saimanjak sinai borok. O jaga chwng aswk kok saniya, chwng somosto rwgwi sanai khe wngnai. Chwng tamo sananai, ang tamo sanai rok jotono ang saya swnam norok buji tongnai se. Hai phano chwng tabuk, jehetu chwng o jagao kuthum laikha ba, chwng tini o jagao chwng norokno, ba norokno chwng bwswk twi phwrwngwi mano abo ang saimaya. Phiya ba ang obono sana naio je chwng je mansa chwng phaidi bwskangni je 6-7 mas, thaising o saka chini MDC salangkha, chini bwskango ADC Village Council chongmani phai tongo. Hwnkhe chwng o jagao chwng jara leaders ni hwnjaknai rok, chwng ekdom nirpurni bhabe chwng tongwi nai, chwng samung ma khlainai. Chwng jate kebono, kebono chwng mane nijini borok, nijini jaitini borok, nijini takhuk hwnwi hwnyaui chwng joto Tiprasa hwnkhe chwng thansa khlainai chwng uansukgwino chwng bwskangni joto chini samungrokno chwng ma khlainai. Ang teibo sana muchungo kwbangma jaga rogo chwng nugo tabuk. Chini bisingo tamo nugo hwnkhe jotono chwng tabuk phailaiya thansa thansa hwnwi. Phiya ba chwng samungni samung khlailaiya se. Ang specially sikla rokno sana muchungo. Aswk khe chini borok, chini Maharaj chwngno aswk khe chwngno bisas khlai samung khlaiwi tono. Chwng o jagao chwng bujok twi bachai mankha, chwng sak sak kisa uansukna nangnai se. Kwbangma borok rok, kwbangma borok rok ang chaita category hai se borok no khai se. Joto leader no ang mokol kisa ma se. Chaita category, tamo bwrwi, tamo sikla, tamo bura hai se. Chaita category. Kebo kebo hwnkhe chwng sudu photo simi kanani bagwi chwng rajniti khlai ba meeting rogo thanglai. Hai da borok chwng photo jibi phano manba sobi. Hai diba baksa baksa khe tamo khlai hwnkhe bason jibi. Baksa baksa khe readymade o thangwi bason jibi rio. A jaga program tamo wngkha. Bai khe rang phaikha. Bo jagani borok tukha. O mic bai khe arrange khaikha. Amo hai borok kwbangma saimaya rok tongo chini bisingo. Bason jibi rijak borok. Nini rang rok short wngwi tong. Nini tamo osubida tong borok abo saimaya. Bason jibi tong. Hai amo hai category borok tongo. Baksa baksa khe kormojibi. Baksa baksa khe samung simi khai thango, bo nukjakya. Rang kwrwi tongo, meeting nuknani borok kwrwi tongo. Bono kobogwi bo tongo, kintu othocho bo buini bwskango phaiya, bo stage bwskango phaiya, bo ukuluk tongwi bo samung khaio. Amo hai borok bo tongo se. Hwnkhe amo hai borokno chwng somman rwnai na samno rwnai, chwng uansukna nangnai se. Ar baksa bo hwnkhe kormo bo khaio, kormo bo khaio, bo thik mote samung khaio. Amo hai borok bo tongo. Hwnkhe chwng tabuk tin charta category borok tongo hai chini bisingo. Hwnkhe chwng amo hai rokno bo chwng kisa misa, kisa misa swlaina nangnai se. Chwng tamo hwnkhe chwng samung ma khlainai, chwng bwskango ma tongnai, joto jaga ma tongnai. Hwnkhe chwng amo hai category ni chwng leadership, chwng chini skill no chwng develop ma khlainai se. Amo hai jodi develop khaima hwnkhe ang asa khlaio chwng bwskangni salo chwng jotono chwng leader wngyawi ba chwng jotono samung khainai, chwng jotono sak sakno kotor hwnwi uansukyawi.